Шӑрӑх кунсем ҫитнӗ май шыв-шур таврашӗнче инкек-синкек тухас хӑрушлӑх пысӑк. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче 6 ҫулхи ача юхан шывра путса вилнӗ. Тӑнне ҫухатнӑ юлташне вара халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем хӑйсен килӗ умӗнче велосипедпа ярӑннӑ. Пӗр ачан амӑшӗ вӗсене 15 минутлӑха куҫран вӗҫертнӗ. Хальхи вӑхӑтра инкек сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫывхарнӑ май республика ертӳлӗхӗ те, ҫӑлавҫӑсем те тимлӗрех пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Паян кӑнтӑрла ҫитеспе тӗп хулари суту-илӳ центрӗсене бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑ. Шупашкарти ҫуртсене сирпӗтесси ҫинчен калакан хыпара электрон адрессемпе янӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫийӗнчех вырӑнта ҫитнӗ. Мадагаскар, Шупашкар, Мегамолл, МТВ-центр, ача-пӑча суту-илӳ ҫурчӗ. Пурӗ вунӑ вырӑнта анонимлӑ майпа ҫыру илнӗ. Усал хыпар ҫитсенех йӗрке хуралҫисем вырӑна ҫитнӗ. Сутуҫӑсене, ҫынсене суту-илӳ центрӗсенчен эвакуациленӗ, ҫуртсене специалистсем тӗплӗн тишкернӗ.